Salut, salut, salut! Nee, ech sinn nach net agaangen. Also, Dir wësst jo, datt ech vrun Wochen a vrun e puer Deeg nach en Opruff gemaach hunn, datt mer e Bauerenhaff gesicht hu mat ganz vill Ställ fir e Jongenheem. Woubai sech lo schonn esou Pourparleeë maachen, datt déi héchstwahrscheinlech eppes fonnt hunn, wat ech genial fannen. Lo kënnt nees eng Kéier e klengen Opruff an dofir brauch ech nees eng Kéier Är Hëllef, an zwar sicht Objektiv Wunnen nees en Haus ze loune fir eng jonk Mamm mat 3 Kanner, woubai ee Kand handicapéiert ass, an zwar sicht si en Haus ze loune bis zu 2.300 Euro Loyer de Mount am Süden vun eisem schéine Ländchen. Dat kann Diddeleng sinn, Esch sinn, Féiz sinn, Nidderkuer, Déifferdeng, Suessem, Zolwer, enfin am Süde vum Land. An dat Ganzt ass natierlech nees eng Kéier, wat ganz interessant fir de Proprietär ass, couvréiert vun Objektiv Wunnen. Wou en eegene Problem ass, kënnt Iech ganz gären och un si wenden, well déi Damm ass encadréiert vun Objektiv Wunnen. A wéi gesot, de Loyer ass garanti. Do brauchen d'Proprietären sech keng Gedanken ze maachen, dat leeft reibungslos, tiptop. Mir hu scho Saache fir déi Leit esou fonnt, also Saache si scho gemaach ginn, wat eng super Associatioun ass a wou ech mat vollem Häerzen derhannert stinn. A wéi gesot, vläit fanne mer nees eppes op dësem Wee an et géif mech natierlech immens freeën. An am Sënn vun Objektiv Wunnen an ech soen ech Merci fir d'Nolauschteren an Dir sidd déi Bescht!